Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya channel. Nah, ini ada kasus di satu unit motor Honda Vario lama ya. Biasa terjadi pada motor matic. Suara ketika roda belakang diputar itu suaranya kasar, ngorok seperti ini ya. Tuh. Ini langsung saja sih kita eksekusi ya. Biasanya banyak yang memponis itu bagian kelahar roda. Nah, saya jelaskan sekali lagi untuk kelahar roda. Ketika kamu nggak pernah terlambat ganti oli gear atau oli gardannya, maka untuk kelahar rodanya itu jarang sekali kena ya. Jarang sekali untuk oblaknya. Oke. Nah, ini kita udah buka bak CVT nya. Ini langsung kita buka spulinya karena kita langsung terpusat pada kelahar spuli belakang ya, untuk bagian kelahar bambunya. Nah, ini ketika kita putar seperti ini, untuk kelahar rodanya nggak bunyi ya. Ketika putar itu nggak bunyi. Jadi ini peak untuk kelahar spuli belakangnya ya. Nah, ini kita coba putar. Nah, bunyi seperti itu, ngorok. Oke. Ini sebelumnya kita buka dulu untuk bagian CVT atau puli depannya ya, supaya tidak mengganggu. Nanti sekalian juga ini akan kita bersihkan ya, jangan dipasang terlalu jorok. Sekalian kita periksa-periksa untuk rumah roller dan rollernya apakah masih layak pakai atau tidak. Oke. Untuk bosingnya juga kita perhatikan jangan sampai oglak ya. Nah, ini kita coba sekali lagi ini nanti untuk benar-benar memastikan untuk kelahar pulinya. Nah, itu benar-benar bunyi ya ketika puli belakang dicopot, itu tidak ada suara. Nah, ketika dipasang seperti ini dia suaranya atau bunyinya kasar. Nah, ini peak ini langsung kita buka aja untuk kelahar 2 biji di dalam puli belakang. Oke, ini pertama-tama kita buka dulu baut pulinya ini. Jangan sampai di dagor-dagor ya. Nah, ini kita pelintir aja, biasanya gampang sih. Kalau nggak terlalu parah dia ini gampang dipelintir aja kebuka. Untuk pen leadernya, untuk pen 3 bijinya itu jangan lupa dicopot dulu ya. Nah, itu. Nah, baru ini bisa dicabut. Nah, untuk bearingnya itu tinggal kita gedor aja, kita dagor aja, karena juga untuk mau diganti juga ya, karena ini nggak punya tracker khusus, jadi kita main dagor-dagor aja lah. Tapi yang dagornya nggak sembarangan, jangan asal. Nah ya. Nah, untuk di bawahnya itu jangan lupa diganjel supaya kelaharnya bisa keluar. Nah, itu untuk bearingnya udah terlepas atau kelaharnya udah terlepas. Nah, tinggal bearing yang kecilnya yang satu lagi, jangan lupa di dalam sana ada snap ringnya. Tuh, ada snap ring atau sepi penguncinya, itu harus kita buka terlebih dahulu ya. Nah, tuh, itu harus kita lepas dulu menggunakan tang snap ring atau stang pengunci seperti ini. Kita tarik aja keluar. Nah, ini snap ringnya udah terlepas ya. Kemudian untuk bearingnya tinggal kita dagor aja. Ini enggak terlalu keras ya, enggak terlalu keras untuk bearingnya. Nah, ini udah copot. Nah, ini yang bakal kita ganti nantinya bearing 2 biji ini. Nah, setelah dibersihkan semua, ini sudah bersih, sudah dicuci juga. Ini tinggal kita pasang aja untuk bearingnya. Nah, ini saya pakai udahlah, nggak usah mikirin masalah merek lah, di endorse juga enggak. Nah, ini langsung kita pasang juga bearingnya untuk bearing pertamanya. Bearing bolanya kita pasang, kita dagor pelan-pelan aja, jangan terlalu kuat, hati-hati ya. Kalau untuk dagor bagian pinggir, jangan tengah-tengah. Kalau tengah-tengah nanti akan berisiko bunyi lagi. Oke. Nah, kita dagor sampai mentok, kita pukul pelan aja sampai mentok tuh ya.
Nah, lihat di sini udah mentok ke sana. Nah, jangan lupa juga untuk snap ringnya tadi kita pasang lagi. Nah, ini kita pasang lagi. Jangan terlalu dipaksakan untuk pemasangan snap ringnya ini ya, supaya nanti dia tidak terlalu mengecil, jadi dia tidak mengunci untuk di bagian dalamnya. Tuh udah terpasang, udah mengunci. Kemudian tinggal lagi kita pasang untuk bearing bambunya. Nah, bearing bambunya ini juga harus hati-hati ketika didagor ya, atau dipukul, atau bearing yang murahan yang biasa jangan sampai didagor terlalu kuat, mengakibatkan bearingnya nanti rontok. Atau bisa juga dikasih gemuk atau gores terlebih dahulu untuk bagian bearingnya supaya tidak gampang copot ya. Nah, ini dagor aja pelan-pelan, bebas mau menggunakan apa saja sih, bebas. Nah, ini saya menggunakan landasan bekas pen setang seher atau pen bandul. Nah, itu ya, kita dagor sampai datar, sampai rata, kira-kira masuk semua. Sampai rata aja, nggak usah terlalu dalam. Oke, nah ini udah rata ya, udah datar. Ini juga nanti jangan lupa kita kasih gemuk atau gres sebelum kita pasang, kita rakit. Ini kita coba dulu, tes terlebih dahulu ya, apakah seret bagian depan atau belakangnya. Nah, kemudian ini kita coba dan langsung kita coba putar rodanya. Karena motor ini nggak ngegantung, standar 2-nya mepet, karena roda depan belakang udah tinggi. Nah, itu udah nggak ada suara lagi ya, untuk bunyi ngoroknya udah nggak ada, udah hilang. Mau dicopot mau dipasang, bunyi ngoroknya hilang ya. Jadi mungkin begitu saja tutorial saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.